Bon bai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 30, splikashon Salmo 30. Salmo 30 ta un salmo di gradisimentu. David ke gradisí Dios paso Dios a dun'é viktoria. I David por a traha un tèmpel pa Dios. Un tèmpel. Un tèmpel ta un edifisio grandi asina, bunita asina, pa asina ei duna Dios e gradisimentu, pa dun pasobra el a dun'el e viktoria. Algu tremendísimo esaki ta. Tabata ta e momento pa konsagrá e tèmpel aki i entreg'é na Dios, anto p'esei Salmo 30 a wòrdu skibí. Un momento solèm, un momento bunita, un momento grandi, un momento den kua David ta tin su korona ku su mantel. E pueblo tabata tei pasobra tabata tin un konsagrashon. Un konsagrashon ke men di un entrega kompleto ku bo ta duna Dios tur tur ku bo tin pa asina Dios por baha ku su Spiritu Santu. E ta un un duna i un risibí. Ke men di no un one way un one way un one way its pero e ta mutuo. Anto esaki ta bunita. David no a alsa e edifisio. I papia kon bunita e edifisio ta i kon grandi e edifisio ta, ni ku kuantu hòmber a trahele, manpower, ni ku kuantu oro a usa, rikesa. E ta alsa Dios i solamente Dios. E ke pa e alabansa bai na Dios. Ke men pa tur hende sa ku ta Dios ta esun. Anto pa tur hende por mira Dios, e gloria di Dios. El a papia di e grandesa di Dios. Den di dos Samuel kapítulo 5 versíkulo 11 ku 12 i den promé Krónikonan kapítulo 14 versíkulo 1 ku 2 ta papia tokante di e kas di David. E tèmpel kaminda Dios tin su presensia, e kas di David. Tabata su palasio, un edifisio maravioso. Dios a konfirmá David ku e ta rei di Israel i a duna David su reino gran fama. Anto esaki nos bon Dios ta hasi ora ku nos ta kana den e kaminda di Dios, Dios ta habri porta, Dios ta bendishoná, Dios ta duna poder, Dios ta duna gloria, Dios ta empapá bo ku su Spiritu Santu pa bo por sigui kana den fe i speransa, pa bo no tambaldiá, pero pa bo sigui. Anto ora bo tambaldiá mes ku bo a kai, bo por lanta di nobo pa bo sigui. Anto esaki ta duna e ora ei e persona e ku ke sigui Dios e unshon di paden pa asina ei e por sigui kanalisá lokual ku Dios ke di e persona pa us'é komo instrumento di su gloria i su grandesa. Anto ta p'esei David tabata tin fama. David no tabata tin fama pa su propio esfuerso, paso e ta rei, el a hasiel e bon. No! David tabata tin fama pasobra Dios tabata kuné i Dios a ungié i Dios tabata kana kunele i Dios a konfirm'é, konfirmá David ku e ta e rei n'e momentonan ei, pa asina ei e reinado por tin éksito. Pues pa ku nos negoshi, pa ku nos trabounan, pa ku nos profeshon, nos famia, nos yunan, tur kos ku nos por tin, tur kos ku nos por ta, duna Dios e kosnan ku bo tin. Rekonosé Dios pa e kosnan ku bo tin. Anto eri bo ta bai mira kuantu Dios ta bai hasi pa bo i ku kon kon grandi e manifestashon i e bunita testimonionan ta bai bira pasobra Bo a rekonosé Dios. Den e teksto aki tin tres sekreto skondí. Tres sekreto skondí. E promé ta ku David a sa ku Dios a hasié rei. Esaki ta e yamada. E di dos ta ku Dios a hasi David su reino famoso, popular, popularidat, el a bira famoso. David sa ku e reino ta di Dios i e no ta focus riba su mes, el a focus semper riba Dios, anto Dios e a dun'el e fama i e popularidat. David sa ku e Reino ta di Dios i ku e Reino no ta di dje mes. Ta Dios su Reino. Anto p'esei David a haña e popularidat, e fama. Ke men entregá na Dios. E ta asina fásil pa hasi. Entregá. Señor, mi talento ta di bo, us'é. Señor, mi famia ta di bo. Ami i mi kas, ami i mi famia lo sirbi Dios. E ta hasié. Señor, mi yunan ta di bo. Abo yuda nan, guia nan, protehá nan. E ta hasié. Anto asina ei bo ta haña e gloria ta bai manifestá den bo teritorio kaminda bo ta, pasobra bo ta buta e e direkshon bo ta buta riba Dios, e mira bo ta buta riba Dios, bo ta duna Dios e gloria. David tabata sa ku Dios a us'é komo un kanal pa bendishoná su pueblo. Anto Dios a halsa David pa kara di e pueblo. Anto esei tabata ta e di tres. Pues, e sekretonan skondí, e promé, David a sa ku Dios a hasi rei, e yamada, e di dos, Dios a hasi David su reino famoso. David sa ku e reino no ta di su mes, pero e reino ta di Dios. I e di tres ta ku David tabata ta sa ku Dios a us'é komo un kanal pa bendishoná su pueblo. Esei ta e pues e instrumento ku nos por ta pa Dios su grandesa. Pues Dios a alsa David p'e ta útil pa Israel, e pueblo di Dios, p'esei David ta alabá Dios. Su status i su seguridat ta trabou di Dios. David ta un hòmber fiel di palabra ku energia pa traha i ta un hòmber di akshon. I tabata ta duna tur di su mes pa kosnan kana i bai bon. Pero e tabata sa ku tur su forsa, energia i akshon, sabiduria i karakter tabata bini djariba. David a rekonosé Dios. David a yama Dios danki pa e viktoria, pa sanashon, pa eksistensha, pa bida, pa a gana den bida, i e ta alabá i tin motibu pa alabá i ta duna testimonio. Orashon tin kontesta i e kontesta semper ta trese alegria. El a kambia su lamento den baile i David ta gradisí Señor pa semper. Enjoy the journey.